tingri along ingdeng thokebra isi kechok Lokhimon Karcho. Karbi Anglong angkang prekjam arong along Rongker Kartli. Bokajan along Kindu Anuk Beha Klembang Kachingnang. Kardom Pini Prime Time Birta Long Pen Li Birta Thanmang Phi Sami Juli BP Nonar Jekha Birtang Ton Pen. Karbi Anglong angkang pi along Lokhimon aphan Kekroi Aradatum Pini Hempu Lokhimon aphan Thesere Thekumbong Pen Dowan along Hodai Ponsi Ingdeng Trokepra Isi Kechok Lokhimon Karjo Pangchengpon. Karbi Anglong angkang pi arlo along kata London asonsi di purong cingri Lokhimon adowan along ta London. Lokhimon kurusar lokhon inti hense ke than teka ngateng pen ki kroi henlo dhorom ke se henlo dowai lapen ki chopen si ke reng ki chopen si ki thi pu athepi emponsi Lokhimon adhoram amhang pathek bonlo. Opo hempu Lokhimon opo hempu Lokhimon nang henlo war nang abinong nang hansi nang jo ardon opo hempu Lokhimon Lokhimon ke kroi arada tumpini thang ni phai pho arni ke Lokhimon aphan ke kroi ke do adang pi pen long pharo isira ingkoi rapli ahabar adowana long arona tang lapen ning aronga jepen arna maphan kardom kardi pen talon ponlo. Nilip ni hang tum non kit chitak North East Arunachal pu tum Upper Assam Sonitpur Pencenglok Longkimpur Pencenglok tum pu anstame West Karbi Anglong Pencenglok anstame Pini Bangke along Mina Duan along si Kadovita Lokhimon Ningaro aphan Ningrong pen archu poniglo kasira so tarchu Pini kya Ningarong Kadova Westame itum Dhorom Kilongar nilo Lokhimon arna mamen itum along Kilongar nilo nasi Ningarong lo itum ning siwet pen archu ponlo ningkane sek kachuklem jodam chuning thang pho pen pining thang pho anang bong ningkane sek kachuklem ke jodam asta pini long pini bangke arna phan kachi hodai lo laso pensi ako pining time morningan pastemi itum hirjumi chang ponpo Labangso kero karcho along bache tondon si Karbi Anglong ahempi dipu lumba jong ahawar inglong chingri adowan along sitame kardom kardi pen ning aronga je chipi ponsi Lokhimon sanghadon maipu birentimung pen nang pachini dun mai ahong jai kang pupon dipu pen Roshanan se Karbi Anglong live sorat aseng ciparon wang non sorat doan sing ciparon Womut Vokan Mipun Meet Bensi Thang ni Phai Pho Arni Karbi Anglong angkang pi prekjam arong along Rongker Kartli dun. Sok sang chirem tang era phining kan esek pen epong rong rup ka chokim lapen ka chepaklar anparta doan lam ki lampong kapas sai pon labji aphan pura tangka maha sangprot sang e chirung cherek pen aning kanwang ar koya chiklo ni phai pho pen thang chiklo ni phai pho arni Karbi cho arkli cho phejo arat doan rongker rong op nang arkli bomlo Lason si piningkan lethota kedam tang ar koi chiklo ni phai pho arni rongker rong op arkli det apki pini thang ni phai pho arni ta Karbi Anglong ki ongdung rong rup along rongker arkli dun rinti Dipu arong sopi arlota rong khelan rong theang rong manjir rukasen pendanglok penang an arong along rongker arkli dun pusi pherangke pen berta ribdun long Pherangke pen berta ki ribdama hot ajahag rong amekar lapen rong asar tum kaning je pona tengke hako phisar phusar akai hot pen nangki rim ilitum Karbi ajutang chubat lapen aronatang che onang ni jonghele thekre muchot lapen ke chardi do opusitame emithang arona teng cheteng ni nangni lapen kartli chophejo asai un anke ke chardi don kenang sot pusi kachoning ri padorinti Biposi litum Karbi tum Karbi ka pijuma lapang itu ni tum ke sini mana liga sini tengok Pupenta
nengkan asek pen rong cukim rubu cukim dak don paru don kri don bang paru bang kri tin su binya lu rong paklar paru paklar hak tak lagi paklar reso paklar ya paklar lan cot kali hawar apat ke paklar pan me kan tu lohan ke paklar pan si tum rong si don kan magadu akup tinung ko akap tinung ko sang prot sang e cirung ko tangka maha cirung ko angkela kakli ka peyo ahor mu ton nampo kik ko dang ko asi rong ke kakli itum karbi ni ti arona bangke tum chi unang ne athemai tum ka ron bana prang ma sige klem tanglo asila soron ban ma tum cherang ne kapori texer tum ajat tum susai tum bangke aso bostu ke isi hini alam thi ke charni du nei ser ke charni du nei athemai tum laso kavia join ne si pini akaprek aron ban pen aron kimi ta hopindi dun thap tum flurel lasi tum selet dang ne le tum laga I mean 2 years pen 1000 years pen aron men si klem bom men siwa apeni tum ke english um buku ke animism busi buku ta animism ke thatat ke rakhe nilo la ke ha ko pele langdam sela soron mangkedo lasi tum la soron pen ke tum ke chewar be lasi klem bom ni apeni si ke do ka be kapori ke tek pen cheklok ba pori tek thei busan nu tin hu sa hem phu bure si chak na bangke itum chani vek ni Sarjib Kathar, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Along Akimi SP IPS Dr. Ramandip Koraphan KSA atum chetong damsi Karbi Pohopen Karchodam Non-Hedjong West Karbi Anglong Aparman Nangketoy Akimi Superintendent of Police IPS Dr. Ramandip Koraphan Pini KSA Samson Aro Hamren District Committee Aihinpen Karchopadoda Lasohot KSA Hamren District Committee Amaipu Bishnu Teran Japon Linsi Ari Sangho Atumpen SP Kimi Ramandip Koraphan Karbi Apohopen Manpeng Piponsi Archoponlo Karchodamhot West Karbi Anglong Angkang Pike Jabboy Atamon Haihui Alamaputhak Chethan Chimum Padosi Kewang GR West Karbi Anglong Atokano Adim Malam Police Lapen KSA Chelang Rapet Cherok Toka Sai Kedeng Damjia Phanta Chingki Chethan Pon News Desk Report, Karbi Anglong Live. Namati Constituency BJP Mondol Committee Patir Piponsi Pini Hurnat Alangsun Kichui Kelang Adim Kaselam Ponthek Japhan Kelang Charidam Atowar Kethopidun Karbi Anglong Along Riarlo Kupilo Kavi Tarlipla Pulote Ajara Sonta Mintanang ni Lason Thak Si Kichui Kelang Adim Pusitami Ilitum Minta Joklot Lang Laki Karbi Anglong Autonomous Council Forest and Tourism Asai Kamatum Bor Iponsi Elong Pen Elong Kijui Kelang Adim Hong Anvansi Perthe Pachithang Dun Bomlo Laso ang bong kachipatusi ke onglang Atokano Adim Jong Sitar Lebdam Pameka Pulote Anso Se Kijui Kelang Adim Nangklang Chilang Lason Thak Si Hurnat Alangson Alongta Kijui Kelang Adim Kaselam Japan Akemang Padosi Pini Kelang Charidam Pangchengtangno Jongsi laso alang sonaphanta kijoi kelang adim selam pondet pulote ladakta isi kijoi kelang adim abar saido po Pini Namati Constituency BJP Mondol Committee pen paterpi ponsi labangso alang son alongka humridam jiaphan pangchengpono Ada Porphai Sirkep Malam Namati Constituency MAC Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rite Singh Hi Japon Linsi Ongdong Raikom Saikhi Atum Keton Kelang Kapang Chingdun Angbong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Aluhi Sarpo Aman Pen Chetong Lunsi Kahumridam Jiaphan Towar Ingpu Pidunlo News Desk Report Karbi Anglong Live Bokajan Police Atum Katarlip Asai Kedeng Ahud Amrajan Along Inut Kindu Anup Beha Klembang Chingnang Chek 10,000 di buli aniluma Bokajan Police Station Kaparlo Amrajan Along Pini Bokajan Subdivision Police Asaipu Patma Kumar Pegupen Bokajan Police Station OC Atum Chelangsi Kiri Kakurok Asai Kedeng Bomahud Inut Kindu Anup Beha Klembang Aphan Neping Nanglong Ihum WB20R 3400 motorcycle pen Dimapur Anathu Kedam Bomahud Kakuruk Padosi Lal Khomang Kipjen Pu Abang Pu Along pen Kindu Anup Longpondo
লাল খমাং কিপ জেনাফান পুলিশ আতুম কারজু পাতের ডগ আসাই দেং bomlang lapen pini kenep dun cek laswa kindu anuk ban o elang kusi pulis atum pachini বেছি দিন হোৱা যেন লগা নাই বস্তুটো ভালকৈ শুকোৱা নাই ভিতৰৰ মাংস চাংসবিলাক কেঁচা যেনে লাগিছে তথাপিতো ক'ব নোৱাৰি এইটো আমি অনুমান কৰিছোঁ এইটো গড়ৰ খৰ্গই হ'ব তাৰপিছত FSLত পৰীক্ষা নিৰীক্ষাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো চলাৰ পিছতহে এই বস্তুটো লৈ আহিছিল কাৰোবাক দিয়াৰ কাৰণেই লৈ আহিছিলে আৰু কাক কেনেকৈ ক'ৰ পৰা তেওঁ পাইছে কাক দিবলৈ গৈছে এই সম্বন্ধে এতিয়া অনুসন্ধান চলি আছে News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time Berta ke lapon si Kangton Iglo, Domi Thagmi Kardom.